Terima kasih dan jinoe tapersilakan kepada Teungku Fajri yang na di USA. Mic dan tempat kamoe peujok keu Teungku Fajri. Jeuet, terima kasih beurayeuk that keu moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Phon-phon that ilée, terima kasih beurayeuk that ka lheueh neubi watée keu lôn untuk tamong dalam forum nyoe tapeugah peukara 20 thon nyang ka u likot, peukara jambo keupok dan peukara darurat militer nyang dipeugét ateueh bansa geutanyoe. Jadi, lagée rakan-rakan peugah bunoe, lôn tamah bacut teuk sagai. 20 thon nyang ka u likot, bak uroe nyoe, bak tanggai nyoe, 17 Mai, dipoh bansa geutanyoe, dipoh syedara geutanyoe deungon seucara biadab oleh musoh-musoh geutanyoe, oleh peunjajah. Watée lheueh ditimbak, na di antara nyang syahid nyan diboh minyeuk, diteuet. Watée lheueh diteuet kon nan mantong, lheueh nyan jicok ureuëng nyan banmandum, manyét nyan banmandum ditiek beueng di sinan. Bah that pih watée lheueh padum ploh thon lheueh nyan, tuleueng-tuleueng nyan, rungkha-rungkha nyan banmandum teuh jak cok lé ureuëng gampông jipeugah nyan nyang kheueh rungkha-rungkha eungkong, kon lé rungkha manusia. Ya, jadi lagée nyan kheueh biadab Indonesia nyan watée dipoh Aceh. Ya, jadi awaknyan hana jiteupeue ureuëng inong, hana jiteupeue aneuëk miet, hana jiteupeue tuha. Awaknyan banmandum jipoh bansa geutanyoe deungon seucara biadab. Nyan ureuëng nyang paleng patéh lam donya nyoe na kheueh Yahudi, kiban dipoh bansa Palestina, kiban dipeugét bansa Palestina. Tapi Jawa Indonesia nyan leubeh paléh daripada Yahudi lom. Ya, jadi peue-peue nyang dipeugét di Aceh uroe nyoe, ya, leubeh parah peue-peue nyang dipeugét lé Yahudi ateueh bansa Palestina. Ya, meunyoe takalon uroe nyoe kiban disiksa bansa geutanyoe buet Indonesia nyan. Meunyoe takalon hana tom na Yahudi-Yahudi nyan dicok kaca disak lam meunalée. Lôn lakée meu'ah beurayeuk that nyoe peukara nyoe lôn peugah. Disak lam meunalée ureuëng inong dikeue lakoe jih, dikeue linto jih, dikeue aneuëk jih. Tapi meunyoe Indonesia nyan cara dijak peubuet-buet disak meunalée kaca nyan dalam meunalée ureuëng inong nyan dikeue linto jih, dikeue aneuëk jih. Lagée nyan kheueh biadab bansa Indonesia nyan dipeubuet-buet ateueh bansa Aceh. Nyan, sabab nyan kheueh takalon le that peunyiksaan-peunyiksaan nyang dipeugét lé Indonesia ateueh bansa Aceh. Geutanyoe uroe nyoe meusti taingat keulai peukara-peukara nyan. Kiban dipoh bansa geutanyoe, sabab seujarah nyan peunteng that bagi geutanyoe. Seujarah nyan kheueh gurée. Meunyoe seujarah nyan ka diputa-puta, ya, lagée dipeugét lé Indonesia nyan uroe nyoe, maka geutanyoe akan tameugurée dari seujarah, dari peungalaman nyan deungon seucara hana beutôi. Ya, jadi sabab nyan kheueh aneuëk-aneuëk miet nyang di muyueb 5 thon nyang hana teupeue seujarah nyoe meusti meurunoe, bék deungon telepon, deungon gadoh, deungon meu'en chip. Jadi lôn kira nyan bagi geutanyoe. Sabab nyan kheueh geutanyoe taduek di uroe nyoe bak forum nyoe untuk tapeuingat 20 thon peukara jambo keupok. Nyan lheueh nyan na dua uroe lheueh peukara jambo keupok, aneuëk Soekarno nyang jeuet keu presiden nyan soe nan, si Megawati. Megawati nyan dipeugét lom darurat militer ateueh bansa Aceh. Watée ka lheueh du jih dikhianat ateueh Teungku Daud Beureueh uroe jih, lheueh watée jih jeuet keu presiden, dipeugét lom darurat militer untuk dipoh bansa Aceh. Ya, jadi geutanyoe sibagoe bansa Aceh meusti tateupeue peukara-peukara lagée nyoe. Ya, jadi nyang kheueh nyan bacut mantong dari lôn, teurimong geunaséh sigoe teuk ka neuhôi lôn keunoe. Jadi, Hana lôn peupanyang lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Teungku Fajri yang bertempat di USA. That jroh dan that beutôi ateueh nyang geupeugah. Tanyoe selaku aneuk Aceh, bansa Aceh, bèk tuwoe tragedi nyang meudarah nyang ka lheueh teujadi di nanggroe tanyoe. Dan nyan beujeuet keu saboh peulajaran keu tanyoe.